La référence، اللي نقصدو ب la référence هو l'emplacement تاع واحد la cellule. Donc la référence تاع هاد la cellule هي F 11. Quand je clique على هاد la cellule هادي، je vois بلي هنايا en haut كتعطيني les coordonnées ديالها. Si je veux faire un calcul, par exemple, باغي نكتب هنايا taxe. Donc au lieu de taxe, on va choisir le petit exemple هذا. Donc ce que j'ai ici, j'ai un tableau. Le tableau ديالي فيه des prix. Des prix elle a des produits. Les prix اللي عندي هنا sont en dirhams et j'aimerais bien les convertir en euros. Les produits اللي عندي هما chocolat, l'huile ou le farine. Le taux de change pour aujourd'hui pour le dirham، عندك 1 euro كيساوي 11,11 dirhams à peu près. Donc pour faire le calcul ديالي، ici je vais insérer واحد la fonction. هاد la fonction، on va commencer par le signe égal. Ça sera égal à la cellule هادي divisé par le contenu de la cellule هادي. Le prix, ça sera 1,035 euros. إلا بغينا نقصو le zéro، j'ai هنايا la possibilité انني نضيف او انني نقص في ال format. Donc كيمكن لي نسيليكسيوني هاد les trois cellules وكنمشي لل format تاع les cellules، في ال format تاع les nombres، je décide ان يكون عندي deux chiffres après la virgule. Une fois je valide, هاد les cellules كاملين ils auront deux chiffres après la virgule. وعندي هنايا واحد le chiffre غادي يكون un chiffre arrondi. Donc quand je rentre à l'intérieur تاع هاد la cellule هادي، je vois بلي هنايا égal D8. هاد D8, c'est la référence نتاع هاد la cellule هادي qui est D8. هاد la référence, on l'appelle référence relative. علاش relative؟ Elle est relative parce que ملي كنمشي هنايا sur هاد la cellule هادي و j'essaie انني نعمل l'incrémentation automatique، كنلقى بلي ان les formules اللي عندي هنايا كيتشونجيو على حساب la position، relativement à la position ديالنا. Donc كنلقى بلي ان c'est vrai بلي ان هادي تبدلت، لكن كنشوف عاوتاني بلي ان حتى هادي تبدلت parce que c'est relatif à la position اللي راحنا فيها. كيمكن لي نقولها بواحد الطريقه اخرى. عندك كيمكن لي نشوف من هاد la cellule، عندي la cellule اللي à gauche، on va voir بلي ملي كنمشيو لهاد la cellule هادي، je vais prendre la cellule à gauche، غادي نطلع واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ونمشي à gauche de deux. Donc هذا هو l'emplacement تاع la cellule اللي غادي نعمل لها la division عليها. ملي كنمشي لهاد la cellule هادي، je vais faire la même opération، غادي نتمشى comme j'ai fait في la cellule اللي en rouge، غادي نمشي واحد de gauche، كنطلع واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، هنا وصلنا ستة وكنمشي واحد زوج. Normalement la cellule اللي كنخدم نعمل عليها la division هي هادي، و le contenu تاع هاد la cellule il est zéro. عليها كنلقاو هنا هاد le message d'erreur بلي عندنا une division par zéro. هاد la référence الثانية اللي خصنا نخدموها، كان خصنا نعملو une référence ماشي relative، كان خصني نعمل une référence qu'on appelle une référence absolue. Ça veut dire خصني ولا بد نستعمل هاد la cellule هادي بالضبط. Donc pour faire une référence absolue, on va refaire notre opération. Le problème qui se pose عندي se pose في هاد C2. Donc pour fixer C, je vais lui assigner واحد le signe dollar avant le C، بحال اللي غادي نضرب عليه واحد المسمار. Donc le C sera toujours fixé. Et pour fixer le 2, je lui mets 1 dollar. Donc maintenant, ça sera la cellule C 2. C elle est fixée و 2 elle est fixée. ملي كنجيو نشوفو، normalement C elle ne changeait pas. C'était que la colonne وهاد هادو اللي كانوا كيهبطوا كيتبدلوا. Donc j'aurais tout simplement pu fixer غير C، غير 2 و je laisser C libre. Donc voyons, je vais fixer le 2 avec le signe dollar et faire entrer. Maintenant ملي غادي نمشي نعمل l'opération ديالي، غادي نلقى بان le résultat il est bien. هنا ملي كنمشي نشوف، la cellule D8 رجعت D9، 2 اللي كانت كتبدل on l'a fixée. هنايا D8 رجعت D10 وهنا 2 fixée. On aurait pu faire aussi dollar C dollar 2, ça donnerait le même résultat. كنلقى هنايا dollar C dollar 2، dollar C dollar 2. كاينه une autre méthode pour faire ça, c'est une méthode qui est plus simple. ملي كنمشي كنعمل هاد la donnée، هاد la donnée علاش ما فيكسيتهاش؟ لان باغيها تبدل. Donc je vais la laisser relative. ملي كنجي كنقسم، je clique على la cellule و j'ai la touche F4 نتاع ال clavier. La touche F4 تاع ال clavier، ملي كنكليك عليها une première fois، هي كتعمل لي le signe dollar على C وعلى 2. ملي كنكليك عليها une deuxième fois، كتعمل le signe dollar على le 2. ملي كنكليك عليها une troisième fois، كتعمل le signe dollar على C. ملي كنكليك عليها une quatrième fois، كترجع normal. Donc j'aurais pu cliquer sur F4, valider, puis faire le calcul. La référence اللي كيكون فيها tout simplement واحد اللي هو fixé، on l'appelle ماشي absolu ماشي relatif، on l'appelle une référence اللي هي mixte، كيكون مخلط فيها واحد fixé وواحد relatif. Il y a un troisième type de référence. هاد le type de référence. Il y a un troisième type de référence كيف ما قلنا، هاد la référence كتسمى les références اللي هما nommées. كنكلي نزول هادي. Donc هاد la cellule اللي هي C2 عندها هنايا un nom اللي هو C2. كنكلي نعمل تماكين un nom taux par exemple de change، كنعطيه اللي بغيت. Donc هنايا في هاد الحاله، هاد la cellule soit غادي نحددها ب C2، soit غادي نعطيها un nom اللي هو taux de change. ملي كنجي هنايا كنعمل la fonction égale، كيمكن لي نعمل هادي divisé par. ملي كنكليك على la cellule، اش عمل لي؟ عطاني le nom ديالها اللي هو taux de change. كان بامكاني هذا كنكتب taux de change، ما كان مشكل. هنايا ملي كنمشي كنعمل le calcul ديالي، كنلقى بلي ان هنايا كيبقى toujours il fait référence لهاديك la cellule وما كيبدلهاش، لانه كياخد le nom ديالها. Donc هادو هما les types de référence اللي كيمكننا نلقاوهم في Excel. كنلقى في هادي كنلقى عندها le nom اللي هو taux de change. عندك ملي كنمشي لل formule، كنلقى هنايا هذا كاين واحد la barre اللي كتكلم على les noms définis pour. Les cellules ديالنا. ملي كنمشي نشوف par exemple gestionnaire des noms، كنلقى بلي ان عندي هنايا taux de change. هنا taux de change كيمكن لينا نعملو modifier، كيمكن لي نبدلو السميه ديالو او كنبدلو l'emplacement ديالو، comme je peux انني ن supprimer ه او كنعمل un nouveau nom لشي cellule اخرى. عندك كيمكن لي نسمي هنايا، هذا كاين هاد la cellule اللي قدامها، الا بغيت نسميها شي حاجه، par exemple taxe، وكنعطيها هنايا par exemple par exemple 9%. هنايا j'ai introduit واحد la taxe هنايا في la cellule. هنايا il faut faire attention، ما غاديش نسميها T1 par exemple، لان يعني الا سميتها T1 هاد la cellule، اش غادي يعمل ملي كنعمل entrée؟ هو normalement غادي يفكر بلي انني بغيت نمشي ل T1. Donc في la nomination تاع les noms ديال les références ديالي، il faut donner des noms اللي هما كيبعدوا على هذيك les coordonnées اللي كيستعملهم Excel. كان بامكان نسميها taxe الا بغيت. Donc هنايا ملي كنجي كنشوف، كنلقى هنايا j'ai défini un nom، وكنلقى بلي انني je peux utiliser هاد les formules، هاد les références اللي عندي في les formules ديالي. Par exemple كان يمكن لي نعمل égal، كنمشي كن utiliser شكون فيهم، par exemple taux de change، par exemple multiplié par la taxe. Donc هنايا j'ai fait واحد la petite formule باستعمال هادي وهادي sans avoir à faire égal taux. Donc هنايا taux de change كيفاش كنت كتبتها، كنلقاها هنايا عندي لتحت. بامكاني نكتب taux de change. Hop، عملت entrée، كيقول لي كاين مشكل لان هاد le nom ما عندوش. Donc taux، pardon، donc هنايا ملي غادي نكتب taux، كنهبط هنايا pour valider الاخر، غادي نحاول نعمل entrée، كنلقى بلي ان كيخلق لي مشكل. Donc pour valider اش غادي نعمل؟ ماشي espace. Donc اش غادي يبقى لي؟ غادي تبقى لي نشوف la touche tabulation. ملي كنعمل la touche tabulation، كيكمل هو الكتابه نتاع taux de change. كيمكن لي نعمل taux de change multiplié par الاخرى، كيفاش كنا سميناها taxe. كنلقى هنايا taxe عاودي كنا عندي في الاخر. ملي كنعمل tabulation كيعطيني le calcul عاوداك. Donc اسهل طريقه هي انني نعمل égal هادي multiplié par هادي، ça me facilite très bien les choses. Pour la référence، اش كان بامكان يكون؟ كان بامكان يكون هاد les deux، كان يكونوا فين؟ في une autre feuille. Contrôle V. اش عملت؟ زولتهم من هنايا وحطيتهم في une autre feuille هنايا. Donc ولكن ملي كنجي نشوف، كنلقى بلي ان مازال la formule ديالي صحيحه. ملي كنمشي كنعمل entrée هنايا، شنو كنت عامل؟ كنت عامل على taux de change، لان التسميه taux de change هي نتاع هاد la cellule هادي اللي كاينه، خرجتها في feuille 2، كانت normalement التسميه ديالها هنايا، وملي قطعناها وحطيناها هنايا، رجعت هاد la feuille، هاد la cellule هادي هي taux de change. لكن الا بغيت نعمل égal، pardon، نعملوها هنا، égal هاد la cellule divisé par شكون؟ Divisé par، غادي نمشي ن cliquer على la feuille، ن cliquer على هاد la cellule هادي وكنعمل entrée. اش عطاتني؟ عطاتني بلي هنايا c'est D8 divisé par feuille 2 point d'exclamation C4. Ça veut dire la cellule C4 اللي كتواجد في la feuille 2. كان بامكان ديالي حتى هنايا نزيد لها $C $4، نعطيها ديك F4. او dollar C dollar 4 او هادي او هادي. Donc sur F4, quand on clique maintenant, كيمكن لي ن référencer هاد la cellule بالضبط اللي في la feuille 2. Sinon الا ما عملتش هكداك، essayons اننا نزولو هاد الضوء، نديروه بلاصه اخرى. Donc هنايا ملي غادي نمشي نعمل ال calcul، غادي نلقى بلي ان هنايا كتعطيني division par zéro، لان هنايا هادي مشات elle a référencé la cellule C5 اللي كاينه في la feuille 2. La cellule C5 هي هادي اللي كانت vide. Donc pour la référence, كيمكن لي ن référencer aussi des cellules اللي هما كاينين في des feuilles différentes. ماشي بالضروره انها تكون في نفس la feuille، لكن كيمكن يكونوا في des feuilles différentes. الطريقه pour faire la référence dans des feuilles différentes، انني نعطي une référence nommée une cellule وكنستعملها في les différentes feuilles ديالي في تاع ال Excel، او كنستعمل هادي، انني نستعمل feuille، كنعمل point d'exclamation, pardon، وانني نستعمل point d'exclamation اللي هو هنايا comme séparateur، اللي كيقول لي انني باغي la cellule C4 اللي كانت تواجد في la feuille F2.